Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu.